Zaswieć jasne światła sej, Halleluja, Halleluja. Powiedz nam Jezusa, Halleluja, Halleluja. Śpiewaj z nami, Halleluja, Halleluja, Amen. Śpiewaj z nami, Halleluja, Halleluja, Amen. Zaraz nastąpimy, tak sobie to więcej lepszym, zaczekamy. Teď var jako předkusný tady. OK. Jak se ještě můžu zasvědčit? To nic, to je Petku připravit. Podaj dane światła Ty, Halleluja, Halleluja. Pojedź już do jednoty, Halleluja, Halleluja. Śpiewaj z nami, Halleluja, Halleluja, Amen. Śpiewaj z nami, Halleluja, Halleluja. W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego, niech Bóg z wami. Lubi wasadnim, lubi bracia, sestrowie kniezu, lubi dzieci, dżęca są dzieci, które sobie w oklecach przygotują na prenowoprawienskiej uczbie, nam zarejowali a zaspiewali, światło zaswiecili. My so weselimy, że adwentny czas przybiera, że ten czas czekania odbiera. My przyjemy się, żeby Jezus k nam przyszedł, kajż nietkole, gdyż oczekujemy Jego naród, potem przy świętym poprawieniu. Wy są wrócicie na wasze miejsce, bierzcie waszym starszym, was niech sobie zacząć. My so usmieramy na niego, na naszego knieza, a prosimy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu Wszechmocnemu, a wam co wiele słyszy, myślo, ryczo, jednajo, a dobre zamietno. Moja wina, moja wina, moja wielka wina, to dla proszę zbożną stajną knieżu Mariu, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie se za mnie, ke kniezy naszemu Bogu. Smísto nad nami, všechomocny a miłostčiwy Bożo, a spuszczył się nam rychy do nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie
Modlmy so, wszechmocna smilnościwy Bożo, kłatamy Twojemu Synie naprzeczo. Prosimy, niech nam to świetne zajmy nie zadziłają, ale niech nas niebieska mudrość kuwa, a dowiedzie do wiecznego żywienia z Nim, kiż je jednocze Ducha Świętego z Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Czytanie z knihy Jezaja. We wonych dniach roszcze z Izajowego korenia pruczo, wotnożka wuroszcze z jego pięka. Na nim odpoczuje duch kniezowy, duch mudrości a rozuma, duch rady a silności, duch spoznacza a bojoszcze przed kniezom. Bojość przed kniezom jego napełnia. Wu nie sudzi po zdaczu, ani po tym, što się zasłyszał. Nie, po sprawności sudzi w niskich, po prawości sudzi kudych w kraju. Na mocnych porazy z kijom swojego arta, a porazy z duchom swojej hubą bezbożnego. Sprawność je fala jeho biedru, a swira pas jeho leczbą. Potom bude bydlić wielk przy jinieczu, a panter leżeć przy kozlatku. Čilo a młody law budete zromadnie przebywać, a hulčik smieje jej w mocy. Howiado a medwiedzica budete so romadže pasć, a jej młodzata bude podla siebie leżeć. A law bude pluwy żrać, kaj szwo. Przed dziru zmija bude si rajkać czyszynk, a do prózdnicy zmijicy tykne dziecko swoją ruku. Niczo złego nie bude one hižo czynić, ani nieprawdu na všem mojej świętej horie. Przeto szum kraje pełny spoznacza kniezowego, tak kaj zawodziwają wody morską hubinu. Na wonnym dniu bude pruczo z Izajowego korenia stać, jako koroj za ludy. Pohanio bude jak niemu przykadzeć, a jeho lewo bude krasne. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z lista svätého Apoštola Pawła Romjanam. Bracia a sotry, štož kuli je so prede pisało, to je so k našemu poučeniu napisało. Zo bychmy si przez cierpliwość a pokojenie z pisma czerpali nadzieju. Bo z cierpliwości a pokoja pak daruj wam, zo byście po wuczbie Jezu Chrysta mierz sobą jednomyslni byli. A jednomyslnie kaj z jednym ertom Boha a Wotca naszego knieza Jezu Chrysta chwalili. To dla jeden drugiemu przyjmajcie, kajż je też Chrystus was przyjął k cześci Bożej. Praju, Chrystus je so zczynił służownik wobrzezanych. Bożie prawdy dla, zoby potwierdził slubienia Wotcam date. Bohani pak chwala Boha jeho miłości dla, kajż je napisane. Tohle budu Cię sławić między pohanami a Twojemu mienu śpiewać. Słyszeliśmy słowo Boże.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Przygotujcie kniezy pucz, runajcie jemu ścieżki, a każdy człowiek znajdzie Bożu spomożność. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczenia po Mateju. W tych dniach wystąpi Jan Kczenik a predowaše w judejskiej puszczynie, nakazajcie so, przetoż przybliżyło je so niebieskie królestwo. Tunto mianujcy je, kotroż mini profet Jezaja ze słowami wosłowaceho w puszczynie. Přihotujcie kniezy puč, runajcie jemu ścieżki. Jan sam pak mieješe drastu z kamelowych kosmów a korzane pasło koło biedru. Skutki a dziwi mit bychu jeho jedź. Tedy chodźeše k niemu Jeruzalem, ša Judea a ša wokolina Jordana, wuznawajo swoje rychy, dachu sobotnego kcić. Uladawši pak mnohich faryzejów a saducejów, kiż bychu k jeho kčency přišli, rečeše k nim, jeszczerci sklaho, što je was wučił, přiducemu niewej wučeknyć. Činče tohodla nakazanju přimjerene skutki a nemyslče se prajić, mamy dże Abrahama za wódca. Prajuba menujcy, zo może Bóg z tutych kamieni Abrahamy dzieci zbudzić. Sekera je hižo na koren zasadzena. Kujždy štompak, kiž nenese dobre płody, so wukopa, a do wohenia cisnie. Jak čiju was z wodu k nakazanju, ale tun, kiž přinže pomni, je mocniejszy hačia, a ja nesem hodny jemu črije nosić. Tun budže was kčić Duchu Świętym a wohenju. Wun dzierży wyjawu swoje ruce a wučišći swoje huno a zromadzi swoją pšeńcu do brożnie. Pluwe pak spali z wohenjom. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sestre kniezu, lubi wasadni. Jana Kczenika sme runie słyszeli, a wuni nam znaty, jako tun, kiż przypowieduje przykład kniezowy, kiż wie jara jasne słowa używać, a kotryż czyni, prajmy no tak, drude też troszkę stracha z tym, dokeż dość radykalnie wie ryczeć, a żadania stajeć. Ale poprawom si myslu, że jest wam też tak szło, gdyż se tun stawiznu se doczytał, kiż dżęsniejsze Ewangelii nam wo nim da ke rozmyslowaniu, potom zwieścisz, przeproszuje też jara dere ke przemyslowaniu, a jeden reany przychod wotoreje. Runie tak je to w czytaniu starozakonskim, dżęsniejsze niedziele, tam je nam darena jedna reana kompozycja, możemy samo rec jeden sun. Z Izajowego korzenia roscze pruczo. Myśli, co chodzi, zawieszczy jedna sowo jeszcze młodu hauszku. Ale hiżo, gdyż słyszymy z korzenia roscze pruczo, widzimy w swoich przedstawach, jak strowy młody sztom k niebiesam roscze. Kajże to roste nam takle date. Sztuż ma tu fantaziju, znano samo hiżo kczenia widzi, a ich wojn czuje. A nade všim tym wieje Boży Duch. Bazu za nowe żywienie tworzy stary, głęboko zakorzeniony zdunk.
kajka to moc tu tym zdonku, gdyż nowe żywienie se uwiwa. Kaž dáva zdonk cyrobu, tak pomha on štomej rozpřestřeč svoje hauze a sam sebe škitać. Ptački maja ve nim svoje bydlenie, skora poskyči muličkim živocham hudny přebytk. Człowiek skiči široka krona kutk. Zawino je to obraz za Boha, kiž přece hižo bije, a je, a bude. Pola Boha ma šo swoje miestno, tam knieži pokoj. Z toho sem tež rady přiuzamy, što jsme slyšeli, zo wielk przyjemnie czu bydli, a lau pluły żere. My rozumimy, zło nima hižo šansu. Přeco, gdyż da so ludziom położenie być o sobie ostrozbniace, počežovace, čimne a převšo češke, skáža nowa nadzieja. Zwieszczymy, bo da so namakać w każdym czasu, wszędzie tam, gdzie człowiek za nim pyta. Kajkosće, które są opisane z tutego zdonka, do toho pruča, tute kajkosće buchu małemu dziecku przylubene Cieszenkej, rodzenemu w Betlehemie. Wiemy, jeho żywienie nie było ta radość. On nazoni horku przeradu, bolosće a smierć. Człowiek też nazoni, zo je żywienie uhotowane tajke, zo poznaje nam je dokolebki położone, zo so uwijemy, Bohu naprzeczo rozczemy tak rec. Też nasze żywienie nie je luta radość. Husto sme ustajeni wszelkim stracham, czujemy się bezmocni, a wiemy, na nas czeka śmierć. A tola nową nadzieję nam dała, co se nam uwiadomi, gdyż jemu dowierimy, kiż tutu profetiju da nam myslić, tute sony a wizje o pełności żywienia do nas zapołoży, kiż nam da pomoc, że ciemnotu a ciężu udržeć, nie zadwielować, ale przeżył tute poczerzowanie nowej nadziei naprzeczo kroczyć, gdyż jemu wierzymy, dowierimy, jemu se otworzymy, potem nazonimy, jaka dobrego se stała. Jeden, kotryż nam k takich jednaniam zmužitost czyni, je ona osoba, on je święty, która szczera świadczamy, Święty Mikołaj. Na koncilu w Nicea lata 325 wobdzieli so niedzie 380 biskupów, a między nimi je zapisany jeden, kiż ryka Nikolaos episkopos Myriotes. Mikołaj, biskup z Myry. Myra by antikskie přimorskie miasto w Likyskiej, dżęca ryka tute miasto Demre, leży w juhu Turkowskeje. Mikołaj ustupował się za prawą wieru, a odpokaza wuczbu Ariusa. Arius byše jeden, kiž minjaše, zo je Boží syn prinja stvorba Boha. Dokež je syn nie może na nej runohodny być, tak on argumentowaše. Legenda prawi, zo je Mikołaj Ariusej za to jedno plistu dał. A zo je tych ze swoim przedczolom, biskupom Theognisom z Nicea wotre rozestajenia wied. Dokež so tutun Ariusowym argumentam otwieraše. Handry z Krety wie pisać, a te słowa on też cytuje, zo je Mikołaj przy všech rozestajeniach wiedział pak też so ujednać. Słowa, któreż on jedre prają, są tele. Niech nad naszymi rozestajeniami so słonco nie koła. To je zobomene uprajenie, któreż mnohim manželskim hat do dżętniejszego czasa przeco zaso tyje k zromadności. Manželscy se praja, preda hašli so spać, gdyż to a tam nie zostało, bo dżeń niech nad naszymi rozestajeniami so słonco nie koła. Pokoj niech knieži.
Chcemy na to dopominać, że z czasa koncila Venecja, po takim przed 1700 latami, mamy dwie wiry uznaczy. Te małe, z czasa japosztołów, też japosztolskie wiry uznaczy mianowane, a one wulke, któreż je Venecja se napisało. Wulke wiry uznacze chcemy dżens znowa zromadnie se modlić, dopominają na niego, na Świętego Mikołaja, z dobą na ten koncil Venecja a jeho jubilej 1700 lat nitko. Namakamy wulke wiry uznacze w osadniku na stronie 9 a 70. 9 a 70. Zgromadnie uznajmy swoją wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Stworzyciela niebieska ziemi, stworzonego, a niewidzialnego, a jednego Jezusa Chrystusa, jednego rodzonego Syna Bożego, z Ojca rodzonego przed wszystkimi wiekami, Boga Słowa, zwykłego ze Syna, Boga jednego, z Boga jednego, stworzonego, niestworzonego, jednego krzyża z Ojcem, przez którego świętego stworzony, Bóg nas uczynił, a nasze zgodnością zejściu jest, a przez Ducha Świętego swobodne miasto sknieżowa a skrzyżowane ustało za nas, odwrócenie wieczernego, a pokołane, złoto zostanie na całe życie, kajże zostanie, syły do niebies, zwycięży Boga Jezusa, przyjdzie za spasę, służy się do modły, ja państwa nie uczynca, wiele łaska, nie zjada życia, iż spłaca syna Boga, nie pomacie spłaca, a syna, woli są słowa, a ja sławi, unie wieczorze swojego, wielu jednym stanie, na ludzku, a ja przynosu sobie, uznam jednym Jezu, wola a wasza słowa stanie mogą, a życie K prostwam przeproszuję czterech pryniowoprawienskich sem do predka, ci, ki są te prostwy się przygotowali, przyjdą ke mnie. Jan Kczenik je święty przykład Jezusowy przedpowił. On uczy nas Bohu so dowierzać, tuż wołamy so k Bohu, naszemu Ojcu. Za wszystkich księnych, co bychu byli żywi po Twoich kazniach. Prosimy Cię, usłysz nas. Za ludy a ludzi, którzy cierpią pod wojną a nieprawdą, spuść im sprawność a pokoj a wór ich rany. Prosimy Cię, usłysz nas. Za chorych a bydnych, než nasłania lubo skutkom nieje pomocy. Prosimy Cię, usłysz nas. Za zemrtych daj im Boże na Twoim wiecznym królestwie. Prosimy Cię, usłysz nas. Knieże nasz Boże, dziękujemy so Ci, za nam przez posłanie swojego Syna w obnowisz ziemię. Tebe chwalimy a sławimy, nitk a na wieki. Amen.
Modlče so šice, zoby so mój a wasz wopor spodobał Bohu Wszechmocnemu Wódcy. Daj so naprosić, knieże, z poniżnymi prostwami a darami, dokež nie recza żadne nasze zasłużby za nas. Wodaj nam a szkitaj nas przez Chrystusa naszego knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezi naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajnia szudze dziękujemy knieże święty Wódcie Wszechmocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego knieza. Swoim prynim przikadzie je sobun poniżył a człowieczył, z tym stare slubienia spełnił, a nam pуть do wiecznej zbożności otworzył. Gdyż znowa przyjdzie w wyższu swojej krasności, dostaniemy a będziemy widzieć, na coż nie tylko czekamy, do wiery na Jego slubienie. Toho dla śpiewamy z angelemi a arcyangelemi, stronami a kniejstwami, a ze wszemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności bez końca wyskają. Woprawdźe święty sy knieże, żołoż je świętość, cze tola, cze prosimy, poswietujte daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predahać so wun dobrowolnie czerpienie uda za wun chleb, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Taktež zaun pojedži keluch, džakovaše so zaso, a poda jun svojim učomnikam prajo. Zmiče a piče šice z něho, to je keluch nového a věčného zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých přelata k odawaniu rychu. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potajnstwo wiry.
Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobu stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę i powsze ziemi rozbrojeną, a udospełnie jubilubości. Romadźe z naszym Bamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei ze zrowa stanu, a przyjm ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dawa so Ci Bożo wszechmocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Dzieci są przeproszone sem, głotary, twormy netko wielki kruh ze všimi, kociž sejdža. Pójdźcie do predka, naliwa na prawo, pójdźcie ke mni. Dawamy swoje wódce. Wolę poznaczkę, to może ja coś przystąpić do kóła. Utroszkę więcej, ministranca też to uczynią. Wybawca może to unia, takie wódce rozprzestrzeć. Wódce na za Boha, da mamy swoje ruce rozprzestrzenie. Wumoż nas, knieżowaty wszeho zwego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij co nad nami, a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto jest Twoje królestwo, a moc, a pazność na wieki. Amen. Zaudajmy sobie wódce. Radosmy przy Tobie, Jezusom. Ty przyniesiesz pokój. Tyś nam dasz nadał, żebyśmy pokój dali szansę. Tola se przyjemy pokoj knieza, stajnie z Wami. Niech se nauroczcie starszymaj, hafajcie pokoj z duchu.
Leče jenjo Bože, kotrež zebera rychi sveta.
Modlmy so. Nasyčeni zukonie jedzu prosimy Cię, Knieże pokornie ucz nas, zobychmy świate woprawienie dostawszy ziemskie wiece prawie hodnocili, a za niebieskie sohorili. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dziękuję wazywieniam, zapłać Bóg wokaczanskim dzieciom a starszym za zwuczowania też dżęce to zmužitost tu za nas, ten drugi advent witać, a też prost wyczytać. W dwiemaj mamy dżęsto w Kruszczycach adwentny nyszpo, w klosztrze je dżęca nyszpo dekanatnej młodziny, tun wuhotuje prynja serbska kulturna brigada. Potom je tam 16.30 piszczelowy koncert na piszczenach w klosztrze Raje Michael Pöche z Kamieńca. Rożoc w kloszczowskiej cyrkwi w utoru 18.30 sredo rano 8 piatku 18 godzin. Tu w farskiej cyrkwi stajnie pundzele do piatka 18 godzin 30. W Borklecach w utoru 18 godzin a czwartk 17 godzin 30. Jutnie w farskiej cyrkwi są pundzele w utoru a sredo rano w 6. W klosztrze rano 5 godzin 30, czwartk. Seniory w klosztrze zetkają się sreduk adwentnicce. Doma obstarania są piatki w Hórkach a w Kruszczycach. Kolekta przychodu niedzielu je w Kruszczycach za osadu, w klosztrze za nadawki namiestne. Zapłać Bóg prajmy za szczywace dary, za cyrki jest dało junu 100 euro a junu 2000 euro. Za osadu junu 300 euro. Kemše w Dobrošicach są sredu 18 godzin, w Worklecach czwartk 18 godzin. Seniory w Kruszczycach zetkają się 16.12 z początku rano 8 z kemšemi tu w cyrkwi. Na farę styduje potom snidań a przednoszk. Przednoszuje Eckhard Kliman z Wudworja, on poreči o Juriju Kislinku. Gmina Kruszczycy przeproszuje na adwentne seniorowe popołudnie, a to 1.12. Tam prosi się o przyzywienie. Szulskie kemše są sredu 15 godzin tu w Kruszczycach. Prinowo-prowincka wuczba je w utoro w klosztrze, zetka so niemska skupina, sredu w Kruszczycach a w Borklecach. Cicha święta godzina przed najswiętszym je czwartk, 18 godzin 15 w klosztrze. Szulery od 9-letników przeproszujemy na firmanski przychód, w Kruszczycach czwartk 19 godzin, na wikarii sredu 18 godzin niemska skupina, 19 godzin serbska skupina. Firmujomni a modostni są czwartk 20 godzin, na fespo sem do cyrkwy przeproszeni. W utoru zetka so osadne przedstawicielstwo, a to dotalne a nowe, hižo 18 godzin na farem. Zwójnkują a oprawierują farskie cyrkwie zetkają so piatk po wieczornych kemszach na farem. Dohodowna se ta spowiedź w Rożyncze je po planie, plan wisa w Wówieszku, też katolskim poselem. Na adwentne pastlenie przeproszuje Dom Boskowy dom 13-12 szuleriów 6 do 8-letnika. Przyzybienia przyjmuje się aż do 10-12. Wotohanskie protlyki za leto 2026 dostanecie we farskim biurze. 28 to zemře ve Starobecia 80 let Mirčin Širak z Pančic Kukova. Žarovanská sviatočnosť je jutce 8.12. dvimaj v nesvačidle. Od 13 hodin je tam možnosť k rožonovaniu. Kovanie popelnice bude boždišo v svojbnym kruhu. Kniesnik daj mu wieczny odpočink. Nech odpočíva Božím pokoju. Poriad Boží službu, pondzielo rano we 6 tu za zemretého křesťana Bulanka a zemretého staršího z Prawočic. Jeden pokiju, jutce pondzielu je bezrečného podječa, svätej kniežna Matere Marie, to sú kemše ve kloštre dopona ve 9, nic rano 6. V útoru rano 6 máme tu kemše za zemretého Jana Bjarša a manželsku Hanu, kaž tež živých a zemretých svojbu ze Smečkeca Vúsča. Sredu rano ve 6 na wieste minene Bożem Szajska za nas Kruszczyc. Piatk wieczorne za zemretého Heinzu Donatu a manželskiego Franca, kaž tež za zemretých svojbnych z Kruszczyc. Sobotu 18.30 za zemretého Gerata Zarodnika a nučku Francisku z Kruszczyc.
Jens za tydzień rano we 7, da zemre tu Heinzu Glücklichow, a manžesko Jurija z Radvorja, a Karla Kammerer z Mnichova, dopona za osadu. Na pojednačích se zemre toho Franza Schotu z Berlina a Michała Brycku z Budestec. We dvěmaj je potom adventny nyšpo. Wam všetkým zapłać Boh za zhromadne páčo, přeju vám žonovanú druhú adventnú nedželu, prosme Boha o jeho žonovanie. Pri novoprovenské dzieci prošu potom, zabychu ještě raz do zakristie přišli na koncu Božej mši. Jest Bóg z wami. Niech was pożonujesz mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.